сонда балаңыз 2-3 жыл айлы алдап жүре бересіз ба? Мен қайда жатыр? Бізге машинасын шығарды. Шыдамында шегі бар. Плюс мезге түзде адам істейді. Орташа жалақы 700 болады. 700-ден басталады да 110-140-тан артық аспайды потолок. 140 болды. 70-120 болды. Ол жаңағы потолок деп отқаныңыз, бер қараңыз. Жаңағы 150 деп айтайықшы мысалға, иә? Ол жаңағы 6-7 разрядта. Бүшбүрелері барлар онда да. Сонда да, иә. Ал енді төмен қалыпты сіз қараңыз бұйыр, төмен қалыпты. Мынау жаңағы жаңадан жаңағы жұмысшылар бұйырды, көп бізде қыздар бар жаңағы, техничкаларымыз бар, заместор, олардың айттары да мысалы төмен мысалы. Оның қазір бәрі қазбалай береді. Өзіңіз ойлаңыз. 13 жыл болды. 13 жылдан бері айтып келеатқаны күніге өтірік. Істеп жатқан шаршы жоқ. Мен айтып тұрмын. Сол баяғы жартас, сол жартас. Сіз сертификатқа бес қыздар бар. Қанша көрдім мынандай бас көрген жоқ қыздар. Кезде сертификатқа бес қыздар бар. Ше, олардың білесіз ғой, жұмыстары өте ответственный, уголовный ответственность жүргізеді. Давай, ишке. Айта кетейік, қазір бұлар біз қамқор локомотив мынау тепловоздар жүндейтін теміржолшылар айлықтың аздығын айтып бүгін мен өстіп наразылықтарын танытуда. Қазір